Vespertoi estas abundai. Ili estas tiom diversai, ke unu el kvin mamulai specioi estas vesperto. Tiu sukceso estas la rezulto de ilia flugkapablo, kiun ili kombinas kun malsamaj vivstrategioj. La dieto de multaj vespertoj baziĝas sur fruktoj kaj nektaro, tiel ili kontribuas al la polenado. Aliaj havas pli strangajn dietojn, konsistantaj el fiŝoj aŭ sango. La plejparto tamen kaptas insektojn. Por eviti konkurencon, vespertoj kutime estas aktive vespere aŭ nokte. Vivante en malhelo, vespertoj devis adapti sin al la manko de lumo kaj ekhavi tre bonajn sensojn. Pli grandaj vespertoj ofte havas grandajn okulojn kaj bonan flarkapablon por serĉi fruktojn, sed pli etaj vespertoj uzas tute malsaman senson. Kvankam vespertoj ne estas tute blindaj, ili ofte dependas de siaj oreloj. Ili krias mallongajn signaletojn, kies frekvenco tro altas por la homa orelo. Tiui signaloi unue estas reflektataj de obstakloj au eblai predoi, kai poste ili atingas la oreloin de la vesperto. Sur base de detaloi, kiela tempo inter la krio kai la detekto de la sono, la vesperto povas akiri kompleksain informoin pri la formo, distanco kai rapido de la objekto. Bedaurinde, la strategio ne estas perfekta. Kelkai insektoi rekonas la krioin kai silentas au bruas, porque la vesperto ne detektu ilin. Dum ili ĉasas, vespertoi movas sin kiel verai akrobatoi, speciale inter tiui, kies ĉefaj predoi esas insektoi. Cio okazas en la aero, kai el ciui turnoi kai plonjoi, la plej elstara truko estas sendube la kapto. La buŝo de vesperto estas malgranda, do ili kapablas kapti nur etain malrapidain insektoin rekte per la buŝo. Por travivi, ili bezonas kapti signife multe pli da insektoi, kai tio eblas nur per pli granda naso. La kapto pli rapidas ol la homa okulo, sed per kameraoi oni sukcesis studi la procezon detale. Kiam la vesperto estas sufiĉe proksima por detekti la predon, ĝi turnas la kapon al ĝi kai komencas la ĉason. Ofte, ili puŝas la kruroin antaŭen kai kaptas la insekton per la membrano inter la kruroi kai la vosto. Se gi successas, gi tui flexas sin kai metas la capon inter la cruroin por mangi la beston. Foje la mangio estas tro longe for por tui esti captata. Tiu case la vesperto povas capti gin per la flugilo kai pushi gin inter la cruroin. Por fari tion, gi ec povas flexi la pinton de la flugilo. Tiel gi creas ion kio similas al fossilo. Manginte la predon, gi streccias sin de nove kai plu flugas quasau nenio okazis. Estas klare, ke la subitaj kaj precizaj movoj de vespertoj estas idealaj por ĉasado, sed kio estas ilia sekreto? Se oni rigardas la flugilojn de vesperto, oni klare vidas, ke ili estas adaptitaj manoj kaj brakoj kun maldika membrano. Tia brako havas la samajn ostojn kiel homa brako, sed la fingroj estas tre longaj. Movante la fingroin kaj la brakon, vesperto povas faldi kaj fleksi la membranon kiel ajn ĝi volas. En flugilo de birdoi, la fingroi parte malaperis kai parte kunfandigis, kio igis gin multe mal pli fleksebla. Eble la birdoi alkutimiju alla ideo, ke ili eble ne estas la championoi de la aero.